Kardom don marli. Pinini lebang so European karbiang long lam son po nang tan ponji. Isona bangke lack of education. Kopi posi tum kacharla hin mate kacharli ason papi don morella. Hini kopi posi karbiari so ijang tum boreng abar sai long don dedet. Long dun zame posi ing arbaret. Ketom price high issue. Hormu hortar ador ke badmate ador ke su. Kopi posi ador so wale la pena bakso ador ke su pakom un iluma. Ketom development kopi posi karbiang long undeveloped. Poor bang religions lake government phan kali rada phan sikarjuji lason phola phutaksin ni pin la bang so bidu pen than pon po pathi hekpen kopia pochi karbiang long ra tum kacharlia hin papi dun waret athai lage kacharlia dimle kavedet pugali kacharlia son chikawe Ilitum asongja pomote arleng ke thetum kaita ningjewe atiti quality of education tangte quality of education doloma tangte aprangsi bang education kopilo education pulu tangte loga charli aphanoma kali education pulu tangte sonsuria son ka charli aphan ladak loga charli pirtha ke thak hai ke bai sok e sok ke rod bipan bijon ki lun ke kan lun lam tumu angton ke charli asaya phan ansi education pulo la pen anparta ke patua hin sitamisi education lo tangte mo pen quality of education polong dolo malahai jongsi lahai piuni pulo tangte kupisi quality of education quality of literacy putamele only kitab sithan to ji pulote lahaya sona mung suri suri ke biun edel non ke nahok le boreng war sai suyok nunji pusitame computer diploma doma to halahai bipan bijon per thakan ke choklo seta along tina government school along computer class doloma non ke goreng abar sayal unemployment kopia potsi BAMA ke pass do otang dele goreng abar say long le delo long sita me kopia pot ing armoret e sona ke thedung lambang ke charli nangjia por hor ka charli adem long ka charli sona vedet lapen ka charli dun pang vedet Mopen pubom government school college along computer than thedet. Kacharli along mate educational institution along yongsi quality of education pupen ki pher ke thak ke tun ke dang ke pathu ason bipan bijona than pon loplo tangte pula kacharli ka pa fiche da tum bang hol hai ahina bang ma sab su pa phang dun chet jita hai. Lasi hula hai tum officers po lara bang ke jongsi ko panne ka che pajan ke thega bang phu bang phi tum pulo tangte lamarjan long kam chong ra dun long po. Lapen komani ke tun ke dang ke thek sera bang lupo dang te restaurant long kam chuklem dun long po lasom thak taxi komatne abang fu bang phetum ke sport a hina bang pa prang pigatum do ta hai lapuson lo potang te alang sport pathu penista mi akaya bang ke reng ipo that's the quality of education lapen office pulo dang te akit thek muchot amunit sinangji chainong kiwi chot amunit phan ke pi thek thelo lasi kacharli pulo dang te sik lab nangji loka por he hina ba nangle jongsi porhe pamelote boreng abar saita longpo jongsi education upon education purong pulo tangte lata ison ake chokche lilo first lake quality of education pangrum si education reforms a committee la pusona munit ko sonsi ke thek jila jongsi alang than bang nang bandet sita la pendolang ison sodakala ison kalilo soni than dena alam ke arduino cg ta hai lake non hut ke charli mate loga charli atum latum ke lo chelangli chelangji sita ejo wet se chelangji penabason exam lo protante nungwilo chelangpo sita pocket by heart mo exam ke tokolong invigilator do koklo te latum ke thek thelo koloma phuke korpen akapreke lai son alamlo lapen hinia bang ke rangjum dalang long pot 12 fail alamarjan haladak IAS interview hut manoj kipu loga charli hin ke government atum paching thur thelo jongsi paching thur pen morata so tum thek piglote sarkar aphan ardi pipedet po lapen illiterate mate ke thek the sai de lo protang te sarkar aphan si choton ding po sarkar tum aning hangaling claim long po jongsi buji jelang protang te pachiu thudenon arju pamera matha pamena lasi mo ke bang jilang ari neli democracy alam ta than ta hai lasi chonghong ding goreng abar sai kelong dun de bang ke muluk aphai na ke bat pen ta do Muluk aphai na ke bat pena jok ke thek abang fu bang pita nang bat bomlo
labang so nangke bat bom long pen kumana bang sakit heng mucot ma kumana bang pu bang pidum sakit heng mucot ma lapan si pinang kokpo lapan esonalam tangka ki pi pensi boreng awar sai kaci palong puta dota hai lapan apir thegi the matidi lapan nona bang ke price high issue hormu hortar ke chou ke yuna son ador nangke bat la si labang so ador ke so polam inuda MP labang so ador pachiroi unma MP inut vet ke un e Seta MP ki doan cekroi et pen ador pakom nangji pulutang te unji tahai. Seta tax weda bangsi pakom nang kokpo. Jongsi lahaya tax le pakom lo pulutang te hormu hortar ta ador kompo. Especially import tax. Lai silo la pen hinia bangke value of currency. Itu matangka avelu le ke kom lo pulutang te cethan tang ais nang nilo. La ke hormu ador sowek po. Kethoma bangke sorkar athik kavi betai ko anma sorkar ka chelar la anse hormu ador adam ke kom kambompo lasi langsinang petrol ador ke bat kupia pot ituma dedalong petrol long highway ma do ituma dedalong ta Assam Gujarat Krishna lapen Godavari alang royarai sida me lahai long penkilong a petrol an ke itum India ang kangalong padoruni lapen a potsi itum along ka frequency tame wanang koklo lake Dubai pen yong sila bangso crude oil Dubai bis nang ka import pulutang te a tax dolipo non bang jitham tulunang development itum along development je fund pulutang te MPLADS member of parliament local area development scheme labangso a fund lake MPL long sinang leji pu phit sitame penangan arong arlo ku pisi kenang jima mate development ason ku pisi kenang jima bangke rong arlo mate local polling station long kitu president secretary tumsi contract ke claim hisabason tender pidamji karena beda da joini masapsu iksang po nituma rong along me senator wara velang je kijuna lang avelang hidia jo lang ke poni ji adong so avelang kusita lasi nang methang arong long paching thurji purutang te public sia ke the hangon lapen hangdonon MPF fund ningkan spend 5 crores. Jongsi 5 crores butang te ningkan po. 5 into 5 25 crores in a term. Lapen isia society mate isia polling station long pen MPLADS fund ke 25 lakhs veji ka expense. 25 lakhs pen abisi ke spend pelo. La doana campus tamila 25 lakhs anang bong pensi kampachun inang po. Now comes to reasons. This is just for fun. La si isi so dagalam kelalo dhoromalam pen ke madu politician sita politics patu inang ne la si sonalam ni rada phansi kartukang tung jongsi komatne honghari ari sole sikuranim supti phan aning che hanglo jobo che rabji phan alama ki che donlo bulute kopia thesi honghari ari so phan sikura dhoromlong nang chip ok dunang ji pu kok pitilo sita honghari anim sopile sikurari so hem de dunrok sita honghari nang dunang ji ke pupe Jongsi kumanila niliphan labang so video form pana reply ji protang te meet ong choda namlo. I think that's all for today guys.